Ya, la suela la tusi le Yohane. Ane Maria. Tau pus fumal fa. Tasias faspai upuna te manao. Tatu tata noi ne fiafi. Yohane tau pus fumal fa. Aron fai koe luas fumal fitu. Le tua lo matou tamai. Matou sueina la ufionga. La ufionga e ola. Whapena na matou manuia ai lo matou tamai. O matou lava on tangata sale i loa oe. Ai matou te whaafitai le tua i la upu. Matou te tali tonu ai le tua oe lava na e fo ai maile manuia i ate matou. Au matou whalongolongo ai le tua li nei fiafi. Ia matou ana mawhai lau upu le tua lo matou tamai. Ua matou te iloa le tua. Pau leo le mea matou te sawa tuai le ola e whawawau. O lau upu le tua matou te whaita wina i le aso me aso. E hanga le lei mai whamanuia le tua i lau whanau le nea fiafi. Pau ufo i le tua i lau mea whai ngā luenga. Whapena na batu i lau upu le nea fiafi le li ie. Na tia le au na whatau waa. E la unga oia ngang pa ia le nea fiafi. O no lo swafa Yesu. Amen, amen. Pai mo vai po luas mal fitu. Ia tatu fai tau mai ai, Johannes tau sumal fa. Ia lo manuia o te abatu ai a te outou. O te le abatu ia te outou fa peio na abatu le lalolani. Au ole atu vale o tau loto. Au a foi tau te mata. O te tuina atu ia te outou le manuia. O lo manuia o te avatu ia te outou. O te le avatu ia te outou whapeo na avatu le lalolangi. Au ole atu vale o tau loto. Ia o tau whatu atua i le atua. Iai manuia tātou te maua le olanga le nei. O le masina fo le nei o tisema o se masina e whaave iai me alofa. Praise the Lord. Manuia e whapenana maua mai lesi tangata. Manuia e whapenana vatu e uma nei lava. E uma foi taia pe a whai ke le. Amene. Ale fai mai la whianga pai a le tua. E le o lo manuia o te le abatu pe ona abatu le lalolangi ate o tau. Praise the Lord. Au manuia ia na foi mai le tua ia te oi mau. O manuia na le tatou te tau sinio iai. Manuia na le tatou te fia maua. Praise the Lord. O le au tu po se manatu e nei o te ate papea. Ia e tari sa paia o manuia mai le tua. Ia e tari sa paia o manuia mai le tua. Amene. Mua. Ia e tari sa paia o manuia mai le tua. Ia e ana le upo le tua. Ia e ana i le upo le tua. Pa fai e te fia manuia. Ma o manuia. Moni o lewa tatu i whalo tanga. A lo iai lava le mea lo whala lave i ato e ma. I le vao le ainga, i le vao le tamā ma le tina. Vao tonu o uso i tono ainga. Whapenau na sa wale li o le nei laulangi. E sa wabe ese lo manuia lea. Amen. O lo wana ana le upo le tua. E te whau tau tai. Olo wana ana le upo le tua. E te mata alai. Olo wana ana le upo le tua. E te ono sai ai. Olo wana ana le upo le tua. E te fia i te talo. Aisha, ana e tā ua tele lo tātou wana ana i le upo le tua. E le nao le tātou whaongolongo e maa nei le launga. Ai le mea tā ua i ai whaonga aina le ana oe mau i le upo le tua. E launga ina i le aso ma le aso. Amene. Mua pe te rue lima whai poe valva mai. Io tau whau tauta. Io tau mataala. O no leu whai o tau mon fita. O le tia apolo lea. Lo whapena on whero wai o ia. Pei o se leo ngatang.
E su e seisi e ai e. Lua manuia tātou te maua tā umamayo ki atu koe. Ro walu mala ia. Ro walu lola i Amen. Au leo to pa malosi mai le upo le tua ia te oe. Pa pena na tātou mataala i leo whāruaru wai pe o se leo na tang. Amen. Mai ai leo nga oe. A maua oe le liong. E lu masai lo tino se tulo. E ke leanga ma e matanga asia ona o painga le li o le nei lalang. Amen. Alo me taua ia te oe mau. Ia e ana le upo le atua. Ia e whaitau le upo le atua. Peo le tātou iai le tai au. Ai le upo le atua. Amen. Ue ko angai ai le me tano. Kire e lo kingo. Ai le upo le atua. Ma ngai ia lo kingo. Peitalo. Ele la poa. Tiki. Ai, mana ia? Amen. Ole upo le atua e te malosi ai mau malosi ai. Mai ole nei o tātou foi o lo vanga ia e le lalorangi whapeo mata mai a te tātou. Papena tātou tu ese ina me mamafa uma. Malanga sala e whaalave ngō fia i tātou. Amen. O me le laplape ai lo tātou o langa au nei le atua. O me e whaalave mai. Amen. Praise the Lord. O mea ia whalawelawe mai lo o langa. O le tu o talinga i mea o le lalolangi nei. E lo le mea le o saungi. Ke le mea e whapole o tātou loto i mea o news. Amen. E pole ai o tātou loto. Mātua tu vale ai o tātou loto. I mea tu tupu mai i lo sisi o manga le tātou te ola. Toi lava ina ele mawhai. Ona tau nuu mai lo sa i le whai unga o le ne tau sa aisea. Te le whawhita auri na e uia. Te le mai na o mai lo tino. Amene. Aia, toi whatu lai mai oe le atua. Aisea. Tana tā ua lo tātou whamaoni. Tā ua lo tātou ua mia tonu. E tā ua lau a mio i luma o le atua. Ia e ana le upo le atua. Amen. Ma na ia. Launga au na sava penau na tua tu lumane. Ona o leolanga filiu aina. Praise the Lord. Leolanga filiu aina ilo se mea whaingofie. Whaingofie na talia Yesu e vema o whaora. Ai whaingaka inga e ola mai savali ai. Amen. O leolanga whaakerisiano o se olanga whaingata. Amen. Anpo ai men tātou masani tātou whaia. Awa tātou leto e whaia. Wa e alu ese ai, wa ave ese ai lo olanga mau mata, ai whapenana tu ina atu lo wola i le tua, ina ia e maua le manuia lea. Amen. Mai o te tu ina atu ia te o tau le manuia. Amen. Ia langa i le maua le manuia lea. Onga wa e whaavai. Ona wa solo muli. Ona wa tepa ese o mata male o langa lenga e ola mua ai. E te tau ona wha ngalo mea wa tuana. Ai sea. Mo e puno wa i mole lumana. Amene. Mai e tu ese mea o wha lave. Amen. Ke lo e ke milei. Whainga kāle o langa o mōru ngali. Ngali kalavo. Sauruka maa. Ai alu thing. Sauluka ma ai alu le sting luinga la fama talam o le alu ka ma alu le sting nei se kai me mafuka. Amen. O le alu e whainga luenga. Amen. O ia le kalavo ia wala malos a inga talavo. Aisea ele upole pai la unga le ko kasia singa mea. Amen. O le kasi alenga. Koe kasi po ilesiasa, koe kasi ilesiasa. Amen. Ai te tau ana e ana le upo le atua,
ma e tuli vai le upo le atua pa penaona e te talo i le atua ia po ai mai ati o le malosi le ia se malosi a unoa ma le upo le atua ma lau te talo ia le kaimi la pea e le kafola amene mai le autu o le talaunga le nefiafi e tal se paia manuia mai le atua amene e tal se paia manuia mai le atua amene tele o tangata e ola mai lava tono o le ngaluenga le atua a pea la kou ia ai wala kou paolaina amen ola e tono le ainga pa pea ia o ngalae o makua o paolaina fo amen ale upo le atua tato di tu tato tasi i lumo le no fali o le atua amene tau a tatou mena fai pele lei pele anga praise the Lord e te taua ia te oe ona Italia manuia mai le tua praise the Lord tau na sau Italia Yesu tau na sau whaapou le lua makutanga ma le atua praise the Lord iao ia te tatou ona tatou tu ina atu i le atua ina ia e iloa manuia o le atua praise the Lord manuia o le atua sa ngalo ia te sa o le iloa ia se Yesu e talia e au ona usau ai le i le whaarotanga au te whaaptai au ia le atua ona wa whaitau le upo le atua o au nei o le ala o pumoni ma le ola e le alua tulava se tasi tama e a whai e lewi mai ia te amen tala le Yesu i whai atoma praise the Lord le wakako ulo le ala le ola e whaavavau la me whai oe ana le upo le atua amen natu e lua au e te fefe au le atua tu vale lo lokta au e te fefe au le atua tu vale lo lokta ele i fefe Iosefa ina ufa matau na uso ya teia ele i solo muli Iosefa ina uta pule pule na uso e ave ia mfatau ele ia luese Iosefa sa tu e Iosefa lo na tingo e fa pena na pule ia na uso asia ana tangata sa ia ile tu ina tu tono le lua ele i mama ile loto Iosefa le mele aisia ono le tangata o laua ia ile tua o tangata o ia Jehova o ia na te puipui o ia na te leo ia te ia so se mea malanga maalu ia i leo langa a ola amen le fine papenana fa lave ia Joseph ile mau ai sa vanua praise the Lord amen le mau ai sa vanua ia Joseph asia no tangata satari tonu e iaio na manuia mai le atua papena foi oe mau le teu shano le nei fiafi o apa so songa e o atu yati oe ya awane ngalo yati oe e iaio manuia e fa atali mai amene ya matala lo bala wina ya matala le mea lo e ngalue e tonu le ngaluenga ya matala ya fai unga fai tama tina ya matala ya fai unga fai praise the Lord so se mea tato te iai ia e matala ya fai unga fai i to tonu lo wainga i to tonu le mea ngai te ngalue ai ma unga lue ai ya matala ai praise the Lord au e ke fefe yo kasi le mea le mai leia satani on mea le fefe tautala praise the Lord so stangata iai le tua ele fefe aso se mea pele lei pele anga ele fefe tautala praise the Lord aisia tangata iai le tua tangata e iloa e file mulo no loto ta faile me fina ngalo iai le tua pe o Joseph amen ese tasi uso sa fai mai a chau pamle mole se te talo mai mo le mana onga tono lona ai si uso leo ua walu le fine o sola le fine a chai tamit lima lan fana
ai sola le fine tolu masina o le pepe ai sola ese le fine o le sola la le fine e lo sola scamalo ai sola le fine kangi mai su sola ya kia o vai uso lana me oku ka umai menga saulu pinge alu ave ese kamiki male aonga ave lo fa o lima kausanga kalunga alu ese le fine alu ko fai le fine le mele uso awal me kala alu ka ulo fai fi alu kalo moro mana ka ya o ele kale ongo le so fua pa uso kaminga ele mal malama le me sa pa ko kuli au pa fa pa yes ka ma ko kuli ma le uso le makalo pa uso le se me penga tai le tu e au le tu mai tato amen to se me ye le nganga le tu e au le tu uma makalo ngo pa ya lo e penga lu o la spolele saulo si uso pa mai e lium pa kai wo kalia lo la wo ko e mo se fa au me pe pelo nga fa ye fi amen mai e pasia ba e per wat ka malo ba nga fa nga fa ye nga ken praise the Lord pa ya ile uso e loa o ngo uso kelsian o le uso le ele loku ka ko loku ai loku le si loku amen ele loku tato tu ai loku le si ku ai ar ka me kikile e yai le tua o longo ko fa finga kolo yan e longo ko fa finga kalo aku mo ai longo ko finga ngo ku sile fe a mo foi fe a o ngala nga mau se mapsanga le uso o le winga la fa matalang au e te fefe au e te atu atu mai amen so se me te faia i lesi o uso fai po i ele atua i atu o se si me e siri atu lo name aisea ona e loa o e mau o tangata ke usano e te tau ona e ustai ma e menau nau la upo le atua au o le atu atu vale lo loto i me o mani praise the Lord o le mea tā ua i o tātou o langa au auna aua kako ke pepe mea ie whaafefe mai e tātou aua ke pepe ma whauwhau a oe mau le tua e maua mai e oe ne mapusanga e mua mai e oe lo to manga aisia ono o le atua e au ma oe ma a inga o le atua le nei e pia e tari sa paia manuia o le atua amen e tar sa paia manuia o le atua mai o lea ia o tou matala ia wa tatou te le iloa po fele tuaso e sa wai la tali lo watali fele tuaso e sa wai la lo wali ia tatou matala wa tatou te le iloa le tuaso e sa wai lo wali amen no oila so afole payaso tau se uso wiki ma tal noa tia ngofo ma ke opa afole lua yang opa ya kule ya kang ngofo afole lua opa kulo ya manguia lava ne lau saval balingan yete akate lo ngangi leong to winga lo fa matalanga me awe chato vale lo o me eskengi lo tino po le me o mai ati oi e ke le loa po la le kai me o mai lo a fole lua le nga makalango ai kale fa sau lo pule fa mai ke o wichi lo ave fa ma o la ngo ku me o ele o me ai pai ese la vale kai mi ma kalango ai ma si o ma ale kai mi le wa ku po el fa la vela vela
ke loe le fuafuai o le askengi na mea o le mea tāua i o tātou o langa o na i le atua aua e te atu tu vale se mea tupu le ao ai e tu ina atu lo loto i le atua e whaamanuia mai le atua i ate oe amene ui ai ngā whapose ia lea skengi po lea la vea i le aso ai whaptai na o maua le tala i le aso e soai o lau a mai vitua mai whale maa e le maua so a mangoa kia le vai se osu so e piki se mako ai au kolo mai le o na le atua tau ia piki le whale maa amen ua le atu vale o tātou loto ai e tu na atu lo wola i le li o langa whaaleanga o se mea e whaipai pēr o langa whaaleanga o se mea e te whinau ai o se mea e te nau ia e maua aisia ona iai manuia o le tino le nei e iai fo i manuia whaaleanga o manuia o le tino le nei e ngata i nei ma naia le whale na e tātou te alala ai ma naia lau ta vale na te whelua iai au manuia na ngata i nei praise the Lord au le manuia le nau e o tātou loto ia e whatuatua i manuia ua e maua ia e whatuatua i manuia ua e maua ma e o ai le ola e whababau ana o le olanga o tātou lau Kristiano e ta tau ia te oe mau ona e bola i se olanga whatuatua i le atua amene ai le whatuatua i le atua e ia taime a whaina i o tātou olanga o mele amene ua konito e lima sumalfitu o se ue ake riso o le tangata fōwia ua mabae me tuai whauta ua whafōwina mea uma aisea tangata fōu le la uma le nei tausanga ia tātou o atu tausanga pou ia sui o tātou o la uauna i le atua amen ia le whatuatua o le whalangolango le meo whamoe o le mautino o lea mea i leo mai amene whatuatua o le whalangolango le meo whamoe ai o lou mautino lea o mea i leo mai tātou te leo baba ai leo la e whababau au le upula le atua le ke o ai ma o ai manuia fo ia i le pepe loa tā ua manuia ia e tuspaia au manuia o leo langa le nei e uma ngata i nei praise the Lord manuia na te tau on tātou wola ai ma tātou whatuatua i le atua pero sfumartasi pai koe fitu mai al whatuatua na pausia i noa le va whatuatua o noa le na pausia i le va i mea i leo vaia na i loa i noa e o lai o ia malona ainga aisia o tangata mi o tonu au tangata na pausia e le atua ina ia e ola ma nau lo noloto i mea i leo vaia lo pese va o faulungole o la au amen ile tio fo ya ka wemu ye ka ilo e fa pe ngala langi le ka wemu ya o e mau lo fa lo tang praise the Lord au le meta u ya to e mau ya e fa tu e manuia na u ya o au le kai me se manuia ya e ke le ko e mau e piu ko sa ili wo se ese asia ona o ya ma praise the Lord amen manuia na wa touch paia ave loa ya praise the Lord manuia na le tātou te fia maua e leo maua le lalolang ana tātou tangata o talia Yesu Keriso o ia o e mau o tangata manuia amene ma naia le maliu o te mau whaile no waluai ke lo mori mau
ka kau fai ska e kau kalakas laku les pai au pai langa kau kingonga mai ngalu launga le pasao o fai ai uma le launga pai au ai ka ko fai ka ko io le ka u pai au kai ha amen ai be fai dire ko manga o sau e launga i launga iska launga ngalaunga mo moai po les pai au ale wa sau e launga mai ai amen ata ele fefe le mea miotonu ele fefe tautala ele mea sao asia o tangata wa iai le tua ele fefe se mea pe kau balea oi pe kau balea ai e kau ka sao amen o le taua le o tatu o langa au nei le tua ia e fatu o tua i manuia na o le tua e toa ai lo loto e toa ai pa lo loto praise the Lord kele mele lei ka ko ke maua mai o ka ko wo le ali praise the Lord au kai mi o ka ko ku le la loran o ka o kai ei ase si pe so ya ka ko i po on ka kingo si pai au vai atu lonta mana abea ia falta praise the Lord aisa ngata ile te tau tala le memo ngata ile muswa ina ia o lan fanau ile o lai fa baba praise the Lord na le nga ka ko ki o mai ka ko ke pese ma bi aya fa inga ka ko pa ngau seo amen tau ngaluenga na mala ngaluenga fa aya oi nei te wa misia manuia o le atu praise the Lord ta ua yo tatu la au nei le tua lo fa ma wala praise the Lord ma ula lo loto le tua ona fa manuia ile le tua ya oi mau pe a fai o le tangata tana ana le upo le atu amen e nganga mau ai yo sua manuia mai le tua no tangata sai muri ya mos tenta tu fa longo le taya amen apena oi mau da ingo le tua le nei po e tu ina tu lo loto le atu tele oi lo le 5 minuti oi lumat tu atu fai to le polare me o ma al me silon tawa to fa fo lo ma tanga male ai lo fa na po le al me na ya praise the Lord kire sue al me tawa ya tatu mo uma le ola fa baba amene ma Yesu o le ala u moni ma le ola o io le ala o io le upu o ia fo io le ala i le ola fa baba amen pa tai le tuo tato uma ia i le si fo mai tato ro fa pena na nau pe na ia tato mo pe mars anga mai le au no ai tato male tatalo ya ia se me tato ke mafaia mai an pai tau ro po le tu soe li nei tia ya e ta sa paia manuia o le tu ko sakilo ai ngai le umani tau sang praise the Lord ani me fa le tonu le nei tau sang so la tu le wa ke su piku pa le lave me tu ai ko tu ai mai su mai val le le mo e ma tau sang ko ta tu